Evet arkadaşlar başlıyoruz. So why should an Evet arkadaşlar, Digital Box kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sertaç Gezici, İMEA ve Alatan bölgesindeki birçok bölgeye tasarım çözümleri üreten ekibin başında yer alıyorum. Şu anda da yanımda bu ekibin önemli parçalarından Demet ve Hüseyin var. Öncelikle sizi tanısak harika olur. Merhabalar herkese. Ben Demet Özyazı. Etkoloni şirketinde interaktif designer olarak çalışıyorum. Harika Hüseyin. Evet, selamlar herkese. Ben de Etkoloni şirketinde interaktif designer olarak çalışıyorum. Peki interaktif designer başlığı altında interaktif tasarım ne demek? Biraz bahsetmek Aynen. ister misin? Evet, isterim. İnteraktif tasarım, kısaca bahsetmek gerekirse aslında kullanıcıların etkileşime geçebildiği tasarım türüdür. Tabii etkileşim deyince ve tasarım deyince en fazla, yani etkileşimin en fazla olan mecrada aslında mobil platformlar. Biz de tam olarak burada devreye giriyoruz aslında. Yani mobil platformda interaktif tasarımlar üretiyoruz. Tabii bunun birçok avantajı oluyor. Nasıl avantajı oluyor? Kullanıcı direkt olarak birebir olarak gördüğü ürünü deneyimleyebilme imkanı yakalıyor kendinde. Yani örneğin bir araba reklamı gördükten sonra yani gördüğü reklamdaki arabayı 360 derece deneyimleyebiliyor ya da bir sürü şey yapabiliyor. Örneğin basketbol reklamı izledikten sonra bir yani mini game'de basket oynayabiliyor. Bunun gibi aslında şeyler. interaksiyon aldığı Aynen. ve hızlı etkileşim aldığı bir alandan bahsediyoruz. Aynen öyle, yani mobilde. direkt aslında kullanıcı kendinden bir şeyler bulup yani reklamın içine giriyor. Biraz daha o yüzden etkileşim fazla oluyor. Bu şekilde. Ya güzel açıkladın ama tabii reklam deyince yani ben bir kullanıcı olarak reklamdan tabii birçok insan nefret ediyor. Evet. Ama böyle durumlarda aşırı derecede hani sevdiğimiz reklamlar, hiç büyülendiğimiz reklamlar da oluyor. Yani biz açıkçası interaktif reklamların buna çok fazla yol açtığını görüyoruz. Evet. Yani çok iyi reklamlar görüyoruz. Ama yani kötü deneyimlemek ya da kullanıcıları kötü deneyimden uzaklaştırmak için bunu Hüseyin'e sorayım. Neler yapıyoruz mesela tasarım yaparken? Mobil cihazlarda deneyim tamamen hıza ve rahatlığa bağlı aslında. Bu yüzden kullanıcının etkileşim aldığı öğeleri zorunlu hale getiren veya UX kurallarına uymayan ya da kullanıcının gerçekten hissedebileceği deneyimler sunmayan reklamlardan kaçınmalıyız. Aslında UX dediğin şey de user experience diye yani kullanıcı deneyimi olarak adlandırdığımız durum. Yani buna dikkat ediyoruz aslında. Evet. Aslında tasarım yaparken genel olarak buna dikkat ediyoruz. Bir de bunların sonunda çok fazla test yapmalıyız. Yanlış yaptığımız öğeleri tespit etmeliyiz. Sonraki reklamlarımızda bu öğeleri tekrar kullanmamalıyız ve aslında kullanıcılara hissedebileceği reklamlar sunmamız gerekiyor. Yani aslında şöyle algılıyorum. Birçok tasarım alanında olduğu gibi mobildeki tasarımda, interaktif tasarımda da kullanıcının aslında hareketlerini, beğendiği şeyleri takip ederek onlara uygun tasarımlar yaptığımızı düşünüyorum. Peki aslında kötü deneyimlerden bahsettik. Peki senin böyle yaşadığın, özellikle çalışırken ne bileyim tabii marka ismi vermeden çok nefret ettiğin, yapmaktan çok da hoşlanmadığın tasarım türleri vesaire var mı? Ya da kötü deneyimler yaşadın mı bunları tasarlarken diyeyim? Yani aslında yani çok kötü deneyim de diyemeyiz ama genelde temiz bir tasarım yapmak ister. Her tasarımcı aslında bunu ister. Ama müşterinin talepleri doğrultusunda bazen zaten mobil ekranda çalıştığımız için çok ufak bir alanımız var. Bu alana çok fazla içerik sığdırmak istiyorlar. Bu bazen mümkün olmuyor. Bunu zorladıkları durumda tabii kötü bir reklam ortaya çıkıyor. Peki mobil reklamda aslında güzel bir noktaya değindiniz. Mobil reklamda nelere dikkat ediyorsunuz? Yani aslında daha kısıtlı bir alanınız var. TV'den ya da işte basılı medyadan daha kısıtlı, daha küçük bir alanda çalışıyorsunuz. Nelere dikkat ediyorsunuz? Yani kullanıcıyı kaçırmamak, yakalamak adına. Aslında burada önemli olan şey kullanıcıyla etkileşime geçebilmek ve empati kurabilmek. Ben görmek istemediğim reklamı tasarlamak istemiyorum. Tasarlamaktan kaçınıyorum daha doğrusu. Ve bunun dışında mobil reklam tasarlarken çok fazla tasarımı doldurmamak benim için önemli.
tasarımda daima boşluk bırakmamız gerekiyor. Kullanıcının gerçekten o reklamı kavrayıp daha iyi anlayabilmesi için. Yapmaktan keyif aldığın böyle özellikle bir sektör vesaire var mı? Ben daha çok aslında vizyona girecek olan filmlerin afişlerinden böyle bir şeyler tasarlamayı çok seviyorum. Daha çok entertainment sektörü oluyor. Evet. Yani onlarla hem vizyona girecek olan filmleri görüyorum. Hani daha böyle bir heyecanlanıyorum. Hani nasıl olacak? İşte animasyonlarını nasıl yapacağım? Hani kullanıcıyla nasıl etkileşime geçebilirim diye düşünüyorum ve keyif alıyorum açıkçası. Evet, aslında eğlenceli Aynen, bir çok alan eğlenceli, olabilir evet. yani. Senin var mı Hüseyin peki böyle? Benim en çok tasarlarken eğlendiğim sektör genelde oyun sektörü oluyor. Çünkü kendi ilgi alanım, kitleyi tanıyorum. Onun dışında yani tasarım yaparken dikkat ettiğimiz şeyler, yani doğal olarak mobil ekranda çalıştığımız için kullanıcıların etkileşime geçebileceği büyüklükte etkileşim alanları, yani butonlar kullanıyoruz. Onun dışında mesaj, yani vereceğimiz mesajı görselin çok kapatmamasını sağlıyoruz. Yani doğrudan kullanıcıya erişmeye yönelik reklamlar yapıyoruz. Peki aslında şeyi de merak ediyorum. Şimdi mesela televizyon, dizi oyuncuları vesaire bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu olarak her zaman da çok istedikleri dizilerde oynamıyor, filmlerde oynamıyor. Ama sizin de böyle çok istemeyerek yaptığınız ya da hiç sizi hitap etmeyen tasarımlar oldu mu? Yani ne bileyim, ben mesela sektöre ilk başladığımda çok fazla böyle Barbie ile alakalı şeyler yapıyordum. Aynen. Hiç Barbie'yi tanımadan aşırı pembe içinde boğulduğum tasarımlar yapıyordum. Var mı öyle kötü deneyimleriniz ya da Yani- istemeye yaptığımız şeyler? Tabii oluyor ama yani işimiz gereği mecbur aslında yapmak zorundayız. O zaman da aslında hani kendi ilginin alanın olmayınca kitleyi tanıyamıyorsun. Bunun için de programatik teknoloji sayesinde aslında bize yani iyi veriler geliyor. Bu veriler sayesinde reklamı yapacağımız kitleyi daha iyi tanıyoruz. O kitleye daha yönelik reklamlar çıkartabiliyoruz. Aslında şöyle anladım. Dışarıdan baktığımız o soyut göz biraz daha rakamlarla somutlaştırılmış Aynen. oluyor. Yani siz bunları belli filtrelere zaten sokuyorsunuz reklamı tasarlamadan önce. Kime, neye gideceği Tabii çok ki, belli aynen oluyor. öyle. O düzeyde tasarımlar yapıp o tarz tasarımlar çıkartıyorsunuz aslında. Peki böyle gerçekten sizi heyecanlandıran ya da ne bileyim kendinizi tamamen içinde hissettiğiniz ve karşılığında da ne bileyim ödül aldığınız ya da o tarz işlerle çok sık karşılaşıyor musunuz? Yoksa genelde gerçekten çok hızlı üretmeniz mi gerekiyor? Yani bu tabii ki değişiyor. Sektöre ve yıla göre, yani aylara göre değişiyor. Örneğin bazı aylar çok yoğun geçerken bizim için, bazı aylar çok boş geçiyor ve o tasarım üzerinde daha fazla odaklanmamız gerekiyor bazı işlerde. Peki ne kadar süre harcıyorsunuz mesela bir tasarım yaparken? Ya sanırım ya şimdi bir film yaparken bir filmi kesmek, montajlamak vesaire bir sene 2 seneye kadar uzayan süreçler, ama sizin sanırım mobil dünyada biraz daha hızlılık önemli Aynen. olduğu için daha az bir vaktiniz Aynen. var. Yani daha az vaktimiz var tabii ki. Yani bu tamamen dediğim gibi zamana bağlı. Örneğin hani bir günde atıyorum 5 tane iş de yapabiliriz ama işte bir günde tek bir iş de çıkarabilirim. O tamamen işin kalitesine ve standardına ya da parasına mı diyeyim artık, yani ona bağlı. Anladım. Biraz bütçeyle ya da Aynen. beklentiyle Aynen alakalı öyle. Aynen değişiyor öyle. tabii ki. Peki çok fazla tutmayayım sizi. Son bir soru daha sormak istiyorum. Aslında merak da ediyorum. Çünkü çok zaman geçti ben başlayalı. Şimdi yeni başlayanlar için tabii tasarımın birçok bölümü var farklı okullarda, ama sizin bölümünüzde özellikle interaktif tasarım için yeni başlayanlara, gençlere ne tarz bir tavsiyede bulunabilirsiniz? Nasıl bir yol haritası çizmeleri gerekir? Bir Hüseyin'le başlayabilirim mesela. Tabii yani okullarda aslında tasarımla alakalı bir noktaya kadar bir şey görebiliyorsunuz. Bu yüzden yeni tasarım trendlerini çok iyi takip etmeleri gerekiyor. Onun dışında bu iş aslında tamamen tecrübeye bağlı. Yani ne kadar çabuk okulu bitirip hatta yani okul devam ederken çalışma imkanları varsa, çalışabiliyorlarsa tecrübe kazanmaya baksınlar. Aslında Evet. önerebileceğim en iyi şey bu olur. Kesinlikle. Var mı Aynen. eklemek Ben istediğin? bir şey eklemek istiyorum. Bence kesinlikle kullandığımız tool'lar tabii ki önemli. Yani Photoshop, After Effects bunlar önemli ama önemli olan tasarımı anlayabilmek. Yani Photoshop, yani tool'lar öğrenilir bir şekilde ama önemli olan tasarımı anlayabilip daha çok kavrayabilmek diye düşünüyorum. Yani tasarımı anladıktan sonra hepsi çözülüyor. Evet, anladığım kadarıyla Aynen. biraz gözlem yapmak, Aynen biraz öyle. araştırmak, biraz aslında baktığı şeyi görebilmek
En başta eğitimin en başında geliyor. Her Aynen şeyde öyle. olduğu gibi tasarımda da öyle. Aynen. Çok teşekkür ederim öncelikle teşekkür ederiz. davetimizi kabul ettiğiniz için. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Gelecek konuşmalara bakacağız. Bakalım neler konuşacağız gelecek videolarda. Tabii ki videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Onun dışında Spotify ve iTunes'ta da podcastlerimiz var. Onları da dinleyip subscribe olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Görüşmek Teşekkür üzere. ederiz. Arkadaşlar başlıyoruz. So why should an entertainment company